Šukar alen ani nevi pijengi edicija. Oficeri Evropaki Unijako Mamu Indeo vakeri pe kaj o jekhuno šerono ministri Albin Kurti sine kaj ano bešipe i džuno prezentingja dokumenti. Jekh oficeri Evropaki Unijako vakergja kaj o deklaripja e šerone ministresko si to na čačutne. Oficeri Evropaki Unijake Mamu Inde kaj jekhune o kosovako šerono ministri Albin Kurti sine kaj ano bešipe i džune dives te prezentingja o dokumenti ani mesaljin vakeripjengi. On insistinena kaj Evropaki Unija čačipea sine la propozipe kova dende rigenge sar ano masek juni. Taj palo akava specijalno bičhaldno Evropako vašo dijalogi Miroslav Lajčak phiravgja efta runde ulavde bešipjengo phanglo akava propozipe. Vakeripe šerune ministresko Kurti kaj jekhuno ov sine le ani bešavljin propozipe si to na čačuno, vakergja jekh evropjuno oficeri, reagindoj ano deklaripe kosovake šerune ministresko kotaro Brukseli. Oficerija parnjarde anglo žurnalistija dikeripe akale propozipasko vaš kova vakergjola kaj dendilo rigenge ano juni. Akava dokumenti astarla data 19-to juli thaj dikljarla o procesi implementipaske ljekanipesko vašo drom normalizipesko, te šrdele putaripea e negocijacijake procesesko, vašo statuti e instrumentajengo vašo korkoro menadžipe e Srbijengo ani Kosova. Javer thav čhivgjola pendžaripe dokumentjengo thaj nacionalne siguripesko. A vazdenutno Evropaki Unijako Peter Stano ani jekh konferenca vašo medije vakergja kaj Evropaki Unija ano dijalogi sine rig maškar e Kosova thaj Srbija. Prekal leste o mase vaše Kosova ko oven odote kobor dengjola nota, šaj te zorakergjon, šaj te lokjargjon. A vazdenutno Evropaka Unijako Peter Stano ani jekh konferencija vašo medije vakergja kaj Evropaki Unija ano dijalogi sine rig maškar e Kosova thaj e Srbija. Prekal leste o mase vaš e Kosova ko oven odote kobor dengjola nota, šaj te zorakergjon, šaj te lokjargjon. A vazdenutno Evropaka Unijako Peter Stano vakergja kaj akaja unija nane toj rig ano dijalogi maškar e Kosova thaj Srbija. Ovindoj maškar ledejutno, prekal leste Evropa našti te kerel diso bizo lekanipe kotar e Priština thaj Beogradi. Pučlo soske nane mase ini vaš e Srbija, Stano vakergja kaj on ka decisingjon vaš e sakoja rig koja na kontribuinla vaš o cidipe e tensionipiengo situacijako. Si pandar potencijali vašo eskalipe, mase šaj te ovel len sukcesi vašo cidipe e tensionipiengo. Mase vaše Kosova si ton jekh vaktune čhivde, kotar o thana e dženipeja kote prekal lende namala pe te vastingjon jekhune karota numa ini kašt, vakergja o Stano ani konferencija. Eks uči reprezenta Evropaki Unijaki vaše avruni buti Ketrin Ešton vakergja ani Priština kaj maj šukarno drom kaj e Kosova te džal anglal, sa vaht ka lel vakti taj ka ovel pharo. Ov vakergja kaj sa vaht ka arilje pare lo optimizmea kaj akaja buti mangla pe te ovel bičhindipaski vašo manuša ani Kosova. Sebepi kaj kergjola lafi vašo avutnipe neve generacijengo thaj odolenge kola barjona, odoleske ini ano avutnipe e ternengo, kola pandar na pendžarla. Ešton vakergja kaj diso so oj sa vaht pakjala sine kaj sakova ovipe šaj te resljol e budere bukja thaj e godžalipea. Pe javinake orja e komuna Zvečaneski votuingja vaš te amalingjol e asocijacijake e kosovake komunengo. Akaja komuna votuingja bizo ni jekh mamuipe thaj apstenipe. Nevipe kergja pe džanipe o talo šeruno e Vetvendosjake phiravljinako Alban Uka, kova vakergja kaj vašo dženipe Zvečanesko ani asocijacija e kosovake komunengo na sine ni jekh mamuime. Numaj anglo jekh dive jekhuno decisipe lelilo kotar e komuna Leposavić thaj Zubin Potok. Kosovaki presidenta Vjosa Osmani thaj direktora e USAID-eski Keri Hogler parafinde jekh lekanipe ano kobaripe kotaro 34,72 milionja dolarja. Kosovaki presidenta Vjosa Osmani thaj direktora e USAID-eski Keri Hogler parafinde lekanipe e grantesko vašo evoluiripaske objektive, ano kobaripe kotaro 34,7 milionja dolarja. Akale uvipea anglunje temenski, Osmani vakergja kaj prekal akava lekanipe ka zorakergjol publikuni administracija thaj ka siguringjol servisipe maj šukarno vaš o dizune. Ambasadori e jekhone amerikake themjengo ani Kosova, Jeffrey Hovenier, vakergja kaj konfirmingjola palem o partneriteti adikerno thaj vaktuno e jekhone amerikake themjencar e kosovake populacija. Kosovako sombešipe hramila maškar themutno dive demokracijako. Kotar e ora 10 putardile udara vaš o sa dizune, kola mangena te vizitinen olengi institucija. Akale uvipea šeruno e sombešipesko Glauk Konjufca vakergja kaj hramila akava dive mahatno, kaj te peljaren pi godi demokratikune barvaljipja thaj raipaske. Ov khargja testamenti nakhipasko formirutno e demokracijako, konsolidipe themesko thaj resipe tromalipasko thaj biumlavdipesko. Konjufca vakergja kaj akava mahatno dive peljarna pi godi mahatnipe thaj barvaljipe, kova reprezentinla o sistemi demokracijako thaj raipasko, sarini umalja kola rizikinena o sastipe demokracijako, sarini kola si len tendencija vaš te minirinen akava. Palo palune akcije specijalne Kristiljinako, veteranja e maripaske kosovake tromalipaske armadako, čhivde pere telefonja ano thanipe Euleksesko ani Fuš Kosova. Ano protestako dromipe, kote ljeljile telefonja nesave eks UÇK-eske dženeko. E protesta agoringja dži kana o protestantja frdinde pere telefonja anglo ofisi e Euleksesko ano bičaljaripasko drom mamuj o palune diklaripja, kova kergja o Euleksi kote konfiskingja nesave telefonja. Šeruno e OVL-esko UÇK-esko Faton Klinaku vakergja kaj specijalizime ofisija krisinena jekhune Albanjen thaj UÇK, numaj na kerde krimja ani Kosova. Ov rodingja kaj o them te lel pe seriozune akale pučipea thaj ma te mukhen kaj o civilne manuša e stadzikencar te khuven ano kher. Tahara savatune dive mitingjola amari emisija Jekhipe. Save teme hraminde akava kurko ka dikhen pe nakipe. Multikulturalno festivali ani Priština šrdingja vakeripea kotoro šeruno e organizacijako Voice of Ra Isak Skenderi, sarini kotoro šeruno e kosovake sombešipesko Glauk Konjufca. Ano akava festivali sine mothavdujni panairi e habaske, pibaske, ververutne, tradicionalune urjavipja, sarini purane thaj čirutne zanatja, mothavdilo ano akava multikulturalno festivali. Sar palo maripe ani Kosova jekh hini anglo maripe o romane thanutne sine len pharipja kana vakergjola vaš o dživdipaske kondicije, konkretipe ini ko infrastrukturake proektja. Ano buderi ovipja, o droma lačhargjona dži kote si o romane thanutne, numaj o andripe ko romane thanipja nakljola bizo infrastrukturake lačharipja. Te šuna so vakerena o thanutne e gaveske plemetina. Te vakeras tumenge kaj amen problemija si amen kanalizacija. I kanalizacija si postavime ake 5 berš. Kaka deos othar ta džija, kariga ko krajas, džija paš odoriga si nevi kanalizacija koja mogućizas o UIM UNHCR thaj opština katar Obilić. Ama o problemi si odoriga i purani kanalizacija, znači te deprtizel kibor but khera si, cikore cevja, i odoriga mora te lačhara pe. Si amen problemi i dromese da. O drom si, o čhave džana ani škola, pa dela beršin, čikasa džana, na primer, ki škola, te šaj te omogućilas te ovel barem ili asfalti ili kockes. Civiljuno registripe ani Kosova si tundikljado te adikergjol pe masek novembri akale beršeste. O romane biripkane organizacije kerena ani kampanja vaš o registripe, kote promovinena thaj mothavena kobor si mahatno te registringjon vaš te iklol o čačuno gendo e komunitetjengo ani Kosova. Phanglo akava vakerela o romano aktivisti thaj dženo kotar e biripkani organizacija Romani akcija, Emrah Crnjani. Tu dikha buti kaj ano berš 2011 kana sa o naklo cenzusi vaj registripe dizunengo ani Kosova. Amen sar civilno amalipe, sar aktivistija vaš o romano komuniteti ani Kosova, dikhlam kaj but deri uštavipe akhengo sa ano berš 2011, vaš o sebepi kaj o Roma na lele but deri kotor ano procesi registripasko, najsesa anketusija kaj kerde buti kotar o romano komuniteti, ini na sa kotor leipe amare komunitetesko ano lokalune konsilija kaj organizisajle kotar o raipe vaš o procesi registripasko, numa ini ano centraluno niveli na sa jekh lačho reprezentipe e Romengo ano akava proces. Sar si pe meteorologija, avdivuno samaj ano maj baro kotor e divesko sine ververutno samaj e harne bršineske peripea, kote o diveske temperature resle dži pe 29 Celzijusja. Numa ini tahara džukergjola te ovel putardo samaj e khamea, kote o diveske temperature ka resen dži pe 27 Celzijusja. Akava sine sa so gatisargjam vaš i nevi pjenge edicija. Pe nakhipe, oven amare programjencar, dži pe dikhipe.